Los clientes del hotel nos felicitan porque dejamos muy limpias sus prendas. Y eso se lo debemos a la nueva lavadora Samsung Ecobubble, con la que conseguimos el mayor cuidado con la máxima limpieza. Y encima en agua fría. Parece un invento del futuro. La tecnología Ecobubble disuelve el detergente antes de entrar en la lavadora, convirtiéndolo en burbujas que lavan tus tejidos en agua fría, mimando aún más tus prendas. Porque lavar en agua fría supone muchas ventajas. Ahorras energía al no tener que calentar el agua y los tejidos sufren menos que con el agua caliente. Además, la lavadora Samsung Ecobubble es más fácil de usar, tiene 10 años de garantía y un diseño espectacular. Y ahora si compráis una Samsung Ecobubble, os lleváis un smartphone Samsung Galaxy Mini 2 de regalo. Nueva Samsung Ecobubble. Más que una lavadora, una revolución.